sa bayan ni Juan. Marinaga katanduanes. May makakalala. Alas 9 in aga sa good alas 10. Sa tuya pong maantabayanan ang programang SP sa DWFB. Programa kansangguni ang panlalawigan sa Panginoon ni Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Siyempre, ang sa indong amigo sa radyo, Konsyal Alan, kan munisipi ni San Andres. Kita po ang mag-iribahan sa laog nin sarong oras. Para maipahatod po sa indo ang mga bagay-bagay, informasyon na dapat nindong maraman. Kung ano ang mga bagay-bagay asin mga informasyon na sa tuyang makukuha duman sa sangguni ang panlalawigan sa pagkundukta ninda, sa pagkundukta kan sa tuyang mga board members kan sa indang pungsyon bilang mga legislador kan sa tuyang probinsya. Sa kabo sa parantabay, sa kabo sa panatiko kang programa, sa mga kaperyodiko kang programang ini, maray naga po sa indong kabos, sa grupong sungaw, sa sarong special niya tong amiga, birthday niya ngunyan, happy birthday sa imo, Kat. Sa mga alkalde kan 11 munisipyo kan sa kan probinsya ning Catanduanes, maray na aga po sa indong kabos. Siyempre sa kabos na sanggo niyang bayan members kan man iba-ibang munisipyo, good morning man po sa indo. Lalong-lalo na dyan sa munisipyo ni San Andres. Good morning tabi sa imo, Mayor Peter Bostekua. Pinapaabot siyempre ang sarong maugma asin maray na aga. Sa kabos niya itong parantabay, hari po yan sa opisina ni Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Ali man sa sanggo niyang panlalawigan, sa satuyang mga board members, board member Rafi Zoniga, PBM Banibal Madrid, PBM Sunny Francisco, as in PBM John Popa sa West District po yan, kang probinsya ni Catanduanes. Sa East District, yaon man, si PBM Arnel Torado, PBM Bulutoy Templo Nuevo, PBM Tip-Tip Wong, as in PBM Vincent Villaluna. Kay ribahan na dyan, siyempre, anduan niya tong ex-officio members, si PBM Oyong Angeles bilang presidente, kanliga ng mga barangay sa probinsya ng Catanduanes. Siyempre, si PBM Jan Velchez, ang pamayo, ang presidente kan Philippine Councilors League, Catanduanes Chapter. Siyempre, ang satuyang guwapo alisto abogado solterong secretary to ni sanggunian, si Attorney Gibi Suarez. Siguro mag-nagabot na si Attorney. Kutan ama kaibahan sa digdi sa programa. Pero mga kaperyodiko, mga kakampi, ano, siring kan satuyang naipangako ka na kaaging Sabado, makakaibahan tango niya na aga sa programa si PBM Oyong Angeles. Siya po ang presidente kanliga ng mga barangay digdi sa probinsya, nagtutukaw bilang provincial board member kan sangguni ang panlalawigan. Takul po kayang pag-istoryahan ni PBM. Ta haloy ta na baka ining pigpa para diskuter digdi sa programa. Kaya lang ba kung masyadong komprehensibo, tamala pa. Dahil kita natatawanin na gayong kompletong detalye. Kaya pinagmarhay kan sa tuyang programa na makaibahan tayo di mismo live sa programa si PBM Oyong Angeles. Tanganing iyo mismo ang makapagtaonin tamang informasyon sa tuyang mga parantabay. Kan background kung ano talaga ang nangyari duman sa kalsada program na pinag-iimplementar duman sa banwaanin panganiban. Kaya antabayanan po nindo, ano, mga kaperyodiko, mga kampi, ang satuyang entrevista live kan saro sa pinakaaktibong miyembro kan sangko niyang panlalawigan kan probinsya ng Catanduanes si PBM Oyong Angeles digdi po sa satuyang programang SP sa DWFB. Sa kabos na regular na panatabay sa grupong sungaw, Attorney Pusoy Sarmiento, asin na sa imong pag-iriba, maray na aga po sa indong kabos. Bayanihan dito sa bayan ni Juan, isang daing mo lamang, ikaw ay tutulungan. Maray na aga sa mga amiga ta dyan sa Pilot Elementary, Virac Pilot Elementary School, si Ma'am Mitch, si Ma'am Elaine, si Ma'am Kuray, siyempre si Architect Roy, si Sir Kiko,
Sa kabos na parokyano kang programang SP sa DWFB, maray na aga po sa inyo ka boss. Bueno, din na kita magparahaloy mga kaperiodiko, mga kakamping. Sa tuya na pong punaan, sa tuyang istoryahan digdi sa programa. By the way po pala mga kaperiodiko, ano, ang sa tuya pong bisita ko niyan, si PBM Oyong Angeles, haloy po ining naging alkalde kan munisipyo ni Panganiban. Haloy as in, haloy talaga. Ta man iba-ibang gobernador, man iba-ibang presidente, pero perme ining alkalde kan munisipyo ni Panganiban. Kan siya matapos kan sa iyang termino, pinangmauot ni PBM Angeles na magkandidato bilang presidente kan Liga ng Mga Barangay duman sa banwaan nin Panganiban. Asinta sa proseso, gumina naman siya bilang presidente kan Liga ng Mga Barangay Katanduanes Chapter. So sa pagiging Liga President niya sa probinsya, natawan siya nin pribilehyo at sinatawan siya nin sarong tukawan bilang ex-officio member duman sa sangguniang panlalawigan. Kaya sa ngunyan, paghari sa alkalde nin haloy na panahon, ngunyan si Mayor Oyong Angeles saro na pong legislador. From being an executive of a local government unit of Panganiban, naging legislador si Mayor Oyong, ngunyan miyembro kan sangguniang panlalawigan. Isu-shortcut ko lang po mga kaperiodiko, ano, so sa tuwing introduction, so sa tuwing bisita, ta pag inubos ko gabos ang sa iyang credentials, di kita matatapos sa programa, di kita madidiskuter sa kahalawigan kan sa iyang kwalifikasyon, kan sa iyang credentials. Kaya yan na lang po ang sa tuwing magkakanigo sa nang brief at concise na presentasyon kan kwalifikasyon as in credential kan sa tuwing bisita, ngunya na agad di sa programang SP sa DWFB. So, dahil na magparahaloy mga kaperiodiko, tawan tananin panahon, tawan tananin oras para makapagpaabot ko na. Kansa iya man na pangenot na pagbati, ang sa tuyang bisita ko niya na aga, si PBM Oyong Angeles. Maray na aga po sa imo, PBM. Maray na aga man, Consyal Alan. Opo, this is the first time tabi PBM na makaibahan may ganito sa programa, no? Pasalamat ako ta maski na papano napaunahan mo sa tuyang invitasyon. Tangani sana talaga maging malinaw sa tuyang mga paraantabay ang isyo na iguang relasyon digdi sa patrabaho kan sa tuyang provincial government duman partikular na sa banwaan in Panganiban. So construction makatabi ni PBM kan Kabuyuan Salvation Road. Tama po no? Ta, ito sa programa. Apa. Okay. Ta ang pakaisip ko po digdi PBM, ang pakaisip ko digdi garong tulong projects ini na pinag-i-implementar ko niyan kan probinsya na dakulaon ang kandidat. So, siguro dapat maging malinaw ini bago tapunan ang sa tuyang pag-istoryahan. Ano, masabutan tangon a kung ano talaga ang tunay na backgrounder kan mga projects na ini na pinag-i-implementar kan sa tuyang probinsya. Digdi sa tulong munisipyo nin Katanduanes. Sa Verac, sa Bato, asin sa Panganiban. Pero bago yan mga kaperiodiko, buot ko po pala na ipasabot sa kabos ko, buot ko pong ipaaram na ang sa tuyang busy gobernador kanya ng aga, si Vice Governor Shirley Araujo Abundo, padagos ang pinagigibong relief distribution sa mga barangays digdi sa Verac. Dahil pa natatapos din pan-distribuer ang sa tuyang busy gobernador kan mga relief goods na sa iya man na pinagdidistribuer sa tuyang mga kahimanwa na grabing na distroso kan bagyong Nina kan nakaaging December. So dahil po kamo magalas kung dahil ito na kakaibahan hindi sa programa nin live si Vice ta medyo busy po talaga siya for the past months. Manlain-lain na lugar ang sayang napupuntahan, tangani siya ng ipadagos, ipamati sa mga residentes, sa mga constituentes ng Katanduanes na ang sa tuyang busy gobernador aktibo sa pagtaon ng atensyon sa pangangaipo kan sa tuyang mga kahimanwa digdi sa probinsya ng Katanduanes. Sa Lunes palan mga kaperiodiko, ano, sa Lunes alas 7 nin pagkaaga, alas 7:30 si Vice Governor Shirley Araujo Abundo magiging bisita, guest of honor and speaker kan provincial command kan Philippine National Police po digdi sa Katanduanes sa gigibuhon na flag raising ceremony
sa kampo. Aatindiran po yan kan kabos na puwersa kan na pulisya digdi sa probinsya na yun Catanduanes. Dito sa bayan ni Juan, isang daing mo lamang, ikaw ay tutulungan. Bayan ni Juan, uso ang bayanihan, lahat sila'y kasali, dyan mo mapupuri. Oy, kiba din susan dyan sa Saud, maray na aga po sa Indo. Salamat sa pag patronize kan sa tuyang programa. At least maugma po kita na nakakaaram kita na dakol man po pala na nagaantabay kan programang SP sa DWFB. Okay, PBM ano, sabi ko kasubago, ang pag-uulayan tayo manunugod digdi sa pinagigibong mga projects sa probinsya na hali sa mismo sa pundukan gobyerno. Ano po? Sa say mo pong pag-adal kan mga bagay na ini, ta ang pagkasabot ko po digdi PBM, ay guwang nagkatulong projects digdi. Puro ini yata concreting, I know if, please correct me if I'm wrong, tatulo yata ini saro sa Virac, saro sa Bato, as in saro sa Panganiban. Pero po, so talagang total na cost kan tulong projects na ini. Bago ko simbagon sa hapot ni Consul Alan, gusto ko muna pong magbati sa constituency ng munisipyo ng Panganiban, kay Mayor, asin Sanggunian Bayan, mga Kapitanes, asin Orgman, kay Governor Buboy Kua, kay Vice Governor Sheila Bondo, asin Pag-Iribangkong membro ng Sanggunian Pandalawigan, asin sa gabos na konstwente ng inang probinsya ng Catanduanes. Kung siya alam po, itong source of fund na pinag-implement kan Vice Cuerpo Corporation. Ang iyo po yan na PBM, so contractor. Yes. Vice Cuerpo. Okay. Sige po. Galing sa General Appropriation Act Kalsada Program worth 53,617,061 pesos. Halos 54 milyones palan ang kantidad kan na tulong project na ni PBM ano? Halos 54 million, 54. Yes, yes, yes. Okay. So but the contract cost upon bidding ay yung total cost po ay 52,839,089.49 centavos. Okay, so halos 53 milyones magiraray. Yes, yes, yes. Okay, so duman tabi PBM pa, masentro kita, duman sa istorya ninyo pagka-delay kan project duman sa Panganiban. Talaga, aram ko, concern ka digdi, not only because you're a PBM, but because you're from the place. Hali ka mismo, taga dyan ka mismo. Opo. Sa Panganiban. Hali ka naging alkalde, so normal lang na maging concern ka kan interest kan banwaan nin Panganiban. Ano po talaga igwa po nin exclusive na kantidad so program para sa Panganiban dai duman o kabali lang sa 53 yung ano yung actual amount na nakalaan po sa Panganiban not more or less siguro abot yan ng 38 million yung sa Panganiban sana. Yes, yes. Okay, so dakulaon talaga ha, dakulaon. And you understand kung anong klaseng project ini? Concreting ni tabay ano? Yes, concreting starting Barangay Salvacion going to Barangay Kabuyuan. Mm-hmm. More or less 400 meters. More 400 meters ang laba kan linya ay kang kalsada. Okay. And then kaso rin po ini na award o kaso rin po ini pinag punan na trabahohon kan Vice Cuerpo ta sigun po sa imong information PBM. Ang contractor digdi sarong contractor na ang ngaran Vice Cuerpo. Anong bulan po ini na i-award sa inda o kaso rin sin natauan ni notice to proceed construction. March 28, 2016. March 2016. Yes. So masarong taon na. Masarong taon na. Masarong taon na ngunyan ano na Marso. March, okay. March na ngayon. It's already 1 year. Almost 1 year na ano po. So, sa imo pong pag-evaluate kasi sa imong assessment kasi nagpasiring ka po pagaduman sa project site ano po? Sa ngunyan or kan panahon na ika nag-file kan bagay nini para maimbestigaran kan sanggunian ang panlalawigan, pilang percent na po so
accomplishment kan busy kwerpo manunungod digdig kang programa sa Panginiban? More or less 26%. 26% that is as of March. No. Yung pagbisita mo po. As of February. As of February, last month. Last month pa lang, ano po. So nakaaging February, sasayin mo pong pag-validate o pag-assess sa assessment mo, nasa 26% pa sana. Yes. Pero dapat kasuwerin ini natapos. Supposed to be, it should be turned over by January, if not mistaken, January 2017. January 21, 2017, it should, dapat po itinon over na to sa provincial government, fully completed all the structures in the program during the meeting. Dapat January 21, 2017. Okay, so dapat from March 2016 hanggang January 21, 2017, dapat natapos na so project. Alagad sa dae mo masabutan na rason, kan magbisita ka kang February, nasa 26% pa sana. So project completion or yung project accomplishment. Apo, okay, so medyo may problema. Dapat na turnover na, natapos na so termino, ano, dapat matapos sa program, dapat na turnover na, pero dahil nangyaring turnover, kundi dahil pa natapos as of February, so sa imong pagbisita. Okay, so ano na tabi PBM ang rason? Ta aram ko, nagpa-imbitar ka mo nin mga technical personnel from the PEO, naghagad man ka mo, o pinag-request man nindo na magpasiring sa sanguniang panlalawigan ang mga representante kan contractor tanganing linawon ang bagay na ini. Ano po sa mga naging rason kan contractor kung nga tadainin da natapos tulos sa termino so project? Kaya nga po, Consul, na apan pagbisita ko po doon sa project site, kaya I was forced with this humble representation na mag-privilege speech. Sa privilege speech, nakasabi duman na yung sinabi ko nga na on why na supposed to be turn over ng January until na wala pa. Kaya yung mga reason para magpa-approve ng revised program na it was approved April 19, 2017, yung mga kusa po, which I am kino-question ko po yung rason na yung sabi nila, not passable road due to landslide. So yan po, yan po PBM, ang mga pinagsambit na mga rasones. Okay. Itong mga rason during their application for the revision nun yung kanilang proyekto. Revision. Not passable road due to flood area, heavy rain resulting non-activities in concrete. Halat-halat, wala tabi PBM. Saro-saro kunta. Ang primerong rason, ano po ito? Road due to landslide. Day magagam, day yung kalsada, bakong passable, tadahil igwanin mga tilis. Okay, yan po. So, sarong rason, kung nga tatanaghagad sindanin revision duman sa project. Okay, masunod. Not passable road due to flood area. Okay, flooded na sa lugar, sa kalsada, baha, kaya din sindan nakatrabaho. Okay, sige, pantulo. Heavy rain resulting non-activity and concrete pouring. Sa pagkura na gulpi, kaya dahil sinda naka-distribuer kan simento, dahil naka-buhos kan simento. Okay, sige. Clearing of landslide and typhoon debris. Clearing of landslide, pag-clear, pag-linig, pag-hali, tilis, buda, mga typhoon debris. Sige, ano pa? Trees in electric pole bars down due to typhoon resulting to non-operation of equipment. Nagkaturumbang poste ng pisel ko, kaya dahil ng kuryente, dahil nagagamit yung mga ekipahe kan kontraktor. Okay, pila na? Lima na? Lack of manpower absent after typhoon due to deprioritize their house repair in family needs. Okay, so pagkatapos kan bagyo, kulang sa indang manpower, tanang katinirko na sa pamilya, tanganing masustinaan yung pagbuhay kan sa indang mga pamilya. Opo. Okay, sige. Alberto, lack of aggregate supply. Aha, dahil nin supply nin aggregates, dahil nin graba, dahil nin bye-bye. Okay.
then inability of wholesale cement supply. Ah, dahil in simentong wholesale na simento. Dahil sa tayong supply, wala sa merkado. Okay, so garong kadakol na rason PBM kung nga ta na delay so pag tapos kan construction kan kalsada. Pero ato na ano ta ta medyo ako na uulok na digde ta maski ako nagpuon in January so construction I mean March ano po. Yes. Tapos nagbagyo kitang Nina December 25 yes, Christmas yes. Christmas Day yun eh. Ang makonsuelo diyan sa saindang rason ta garong kadaklan kan rasuninda resulta kan bagyo. Yeah, yeah, yeah. Ano po? Pero ano yung ginibo ninda? Puunin Marso sagkod December 24. Tanag kinaagahan sa kapalang pagbagyo o daymanin. Dayman ako nagilumduman tabi PWM na nagkaigunin baha puunin Marso sagkod December 24. Day ko na hiling na iguanin pagtilis nin mga bukid puon kan Marso sagkod December 24. So ngunyan ta iyon pinagsight nindang rason kaya natauan sindanin extension kan sa tuyang mga engineers diyan sa PEO na i-extend so period of construction hanggang Abril ano po ta ang aram ko digdi tabi PBM dapat na turnover nin January yada inindan na kaya as early as December nagibo na sindanin na request for extension of the completion of the project until April 30. Iyo po. Okay, ngunyan. Sige, sabihin ta. Assuming for the sake of argument, PBM, na valid so sa indang mga rason. Ano? Valid daing semento, daing manpower, iguang tilis, daing kuryente, daing aggregate. Sige na, sabihin ta na. Na valid ang sa indang rason. Pero dapat manimbagan di PBM ang mga taga-PEO. Ano? Ta, ang aram ko, sa pag-request nin may extension na siring kayan, piga-evaluate yan kan na PEO. Dapat, sa pag-approve kan na extension, dapat piga-justify kan PEO na tama, valido, as in dapat rasonable so request for extension. Pero sige na, sabihin tang rasonable na. Although they have to be answerable to this, ang kundi ang panlaliwigan about this, ano. Sabihin na arog na kayo eh. Ang medyo magayong-gayong panghapot dyan. Sa laog nin... Marso hanggang Abril na sana ang natatanda. Ano po? Nakatapos na iyo February, January, February hanggang Abril na lang sina. Marso 4 na ngunyan. Marso 4. Ay, ayo tama. March 4 na kita. Tama. March 4 na kita ngunyan. March 4. So kulang na nga ninduang bulan para matapos ang project. Okay. Sa hiling mo tabi PBM, matapos daw. So project hanggang Abril. Paano man po matapos ang kasi pagpunta ko doon pag ocular bisita ko yan equipment nila saro. Mm-hmm. Tapos sa sarongan na to sira yung mm-hmm. yung mixers nila sira. Mm-hmm. Kaya hinahapot ko po yung engineer si Engineer Teston. Mm-hmm. Engineer Teston ini yeah. Po so engineer kan kuwerpo bisi yes. Kuwerpo okay so okay. Bagong ano yan bagong pinalit ni engineer. Mm-hmm. Hinahapot ko po siya. Uh-oh. Starting March up to December 24 anong mga activities ang ginawa nindo na supposed mm-hmm. to be almost 50% ng completion mm-hmm. without this reason na extension. Okay. Kaya sabi ko kasi magbagyo December 25. Opo tama. So itong mga rason na to hindi pa ito nangyari. So, mm-hmm. advancing that, dahil pag-abagyo, mayroon na silang request for extension on the following reason. Okay. Which, sabi ko nga, hindi po ako maniniwala. Kasi, month of March hanggang October, wala pa pong rainy season. Mm-hmm. Kaya yung mga rasonis ninyo dito for extension na hindi valid. Anong mga propeta, ginawa nyo? Mga propeta. Mga propeta at PBM, ano, mapropeta yung mga taga-bisikwerpo. Ta, aram nindang mabagyo, magkakaigwanin baha, magkakaigwan landslide, magkakaigwanin mga magkakatarong pasuposte, magbabrown out. Kaya, na-anticipate nila. Updated sila sa pag-asa. Okay, sige na. Sige, ano yung naging kasimbagan po sa Indo? Kan engineer kan bisikwerpo, particular senior Teston, kan hinapot mo kung ano so naging aktibidad ninda magpuunin Marso sagkod Nobyembre na talagang day pang bagyo ano day pang bagyo diyan ano lang yung simbag ninda ay negative yung simbag niya kasi sabi niya
hindi man siyang original na engineer nung pag-umpisa ng implementation. Nagtukal siya. Nagtukal siya kasi nakikita ni siguro nung management na walang mangyayari. Mm-hmm. Kaya sabi ko sa kanya, duha mas na nagpalit ka, duha mat energetic ka, hindi mo makakaya nin April 19, 2017 makumpleto yung project. Kasi yan inyong laborer doon, apat. Mm-hmm. Pagkatapos na 1 week yung apat, papalitan ng apat. So, anong determination do? How much na extension tong committed ka sa extension ng April 19 to 2017, hindi nyo po matatapos yung proyekto. Mm-hmm. Sa maski na anong mangyari, madidipisilan. Yes. Sigon sa imong evaluasyon, talagang di kayang tapuson hanggang April. Okay, so medyo may problema na naman kitang maabotig DPBM, ano? Ta after granting extension, based from unreasonable justifications, ano? I would say unreasonable kasi bago talagang reasonable ito, sala. Yeah, yeah. Pero just the same, tinawanin permiso kan sa tuyang opisina sa PEO na i-extend. Okay, ngunyan, tama supuntos, nariparo ko paano digdi PBM tabi, ano? Nariparo ko, nasaro digding marinas na riparo. So, pigsasabi ni PBM, June Popa, duman sa sesyon. Nasabi niya, in the course of requesting for an extension, let's say, ma-extensin na hanggang April. So, meaning, the February to April, ang sendang extension because supposedly, January na turnover na. Mm-hmm. So, mayroon igwasindang dagdag na request na bulan. So, ang hapot baga ni PBM po pa, duman, anong dapat higahapot kan PEO, kung ano ang klase nin crash program na gigibuhon kan kontraktor tanganing matapos su programa su proyekto sa laog nin tulong bulan na extension. But I think that's a very valid observation ni PBM Popa na hamak pa yan na tatawan tanga extension. Paano mo gigibuhon yo 74%? Kasi sabi mo po PBM 26% pa lang ang accomplishment. So ang natatanda pa 74%, tama? So paano mo gigibuhon sa laog ng tulong bulan? So, 76%. Oh. 74%. 74%. I mean, tama. 74%. Dapat, nagkaigwagagutananin, pinagpresentar na crash program na makukumbinsi ang PEO, makukumbinsi ang provincial government na indeed, in 3 months time, you can complete the project. Ano po? Okay, so, ano, diigwa talaga digdinin hinagad na crash program ang PEO duman sa kontraktor tanganing masabi na indeed in 3 months time they can complete the project. Nakaisikap o digdin iwang ikunti na ang crash program ang kontraktor sa PEO day siguro ta yun nga mga all the document. Oo. Nagmanifest ako na it should be submitted to the sangguni ang pandalawigan. Mm-hmm. Para to evaluate. Kaya yung sinabi ko na kay Engineer Felix Vargas, mm-hmm, na dapat weekly dapat mag-submit to us, mm-hmm, yung accomplishment weekly starting, mm-hmm, when we conducted the hearing. Aha. Uh-huh. Yung so, investigation yung plan. So the second week na ng February, uh-huh, supposed to be we will be receiving now completion report Of the report status, uh-huh, weekly, uh-huh, ng Cuerpo Corporation pertaining, uh-huh, sa concreting ng project. Okay. So kan hagadan po nindo si kan pig request nindo si Engineer Felix so sa tuyang provincial engineer na i-provide ang sangguniang panlalawigan kan performance report. Ano po? Mm-hmm. Performance report kan busy Cuerpo weekly beginning from the time they have started the project based on the granted and allowed extension. Nagtataon na po? Nakapagtaon na po? Nagpresentar naman in accomplishment report ang PEO? Hindi pa po. Ah, so walang compliance. Pero nag-uho sa PEO na masumiter. Ayaw ha? Medyo door depreciating mga istorya kini tabi PBM ha, hamak pa ini nag-uho na mat-provide nin accomplishment report weekly sa sangguniang panlalawigan to monitor the progress of the project and then they man nag-comply tapos they tapangan nila sabutan kung nga pinag-onra kan PEO ang request for extension based on unreasonable grounds. Anyway, babalikan ta mga kaperiodiko, mabilta kita, mabiltan ta si PBM o yung Angeles Digdi sa ito yung programa. Sa oras na kailangan mumuunan bayanihan dito sa bayan. Iguan po kita nin 36 minutos, makalis ang alas 9 ng pagkaaga.
puso ang bayanihan. Lahat sila'y kasali, dyan mo mapupuri. Good morning sa imo, Ma'am Nelia. Salamat sa perming pagantabay sa programa. Kita, bahay na lumalaka. Ki maldita nin tamburan. Tamburan Bato, maray na aga po sa imo. Thank you for listening to the program. DJ, pabati ko ang agum ko na si Mito na nadaog na naman sa Bulangan from Mama Chel. Lahat sila'y kasali, dyan mo mapupuri. Huwag magtaka kung meron kang makita. Bahay na lumalaka sa gitna ng inyong kalsada. Huwag kang magtataka kung meron kang makita. Bueno, balikan ta si PBM. Oh, halat ka, taigo pa rin kahulay si PBM. Kapag kahulay sa telepono, kita ko na. Sa kabos na parantabay kang programa, sa kabos na nagbabantay kan sa tuyang hapot ko niya na aga, dahil po kamo mag-isip na ang sa kuyang i-hapot, kung sisay sa kuyang bisita. Ta aram ko ma-uukod doon nindo sa kuyang paukod mo niyan. Ta igubok mga kitang 50 peso load na pinagdataw sa sa mga parantabay. Dahil po kumahapot kung sisay sa ngarang kan sa kuyang bisita. Tama, matutuom nyo na si PBM o yung Angeles. Iba ang sa kuyang ihapot sa indo at yan. Hilingon talaw. Sukat sabi nindo, padipisilong ko ang sa kuyang mga hapot. Padipisilan takamu nyan. Buna pirming duwa-duwa ang hapot ko. Tanganing talagang masakit ang kamuto yung request nindo. Mga pag 15 minutes before 10 o'clock, mahapot na kita. Tanganing manggana, susunod yung parantabay. Nin 50 peso load. Bueno, balikan ta si PBM. So, ngunyan, no, PBM, tabi ano, sabi ta na igonin extension, alagad sa imong pagbalik, naghagad ka mo nin, what do you call, naghagad ka mo nin accomplishment report sa PO weekly na i-provide ang sangguni ang panlalawigan tanganing mas kinapapano, mamonitor kan SP ang progress kan project. Alagad na iman po, nasunod. Ano po, dahil nasusunod. Ngunyan, sasayin mo pong assessment, sabi mo nga ni Kasubago, madidipisilan magkatapos hanggang Abril. Ta, nahihiling mo, ika mismo, personal mong nahiling na apat-apat o limang tao man sa nang nagtatrabaho, subay ba bang mga heavy equipment, raot pa. Oh, so, ano ang mayayari digdi PBM in the event? Ano, halimbawa lang, na dahil mahaman talaga sa laog nin tulong bulan or until April, dahil matapos ang project, what do you think could be the next step the sangguniaanan has to take on the over the problem? Yan ang inaabangan ko po. Mm-hmm. Na we are waiting for the fixed date of their approved extension, mm-hmm, April 19, 2017, and the last recourse of this humble representation na sabi ko kay Attorney Suarez, i-prepare mo na because we'll be filing a liquidated damages to the contractor. Mm-hmm. Of the slippage, which muna yung sakripisyo ng mga tao dyan sa Kabuyuang going to the poblasyon. Mm-hmm. Kasobra-sobra na yung mga hirap, mm-hmm, lalong-lalo na po yung mga estudyante, pati yung mga motor na. Kaya sabi ko, I requested Engineer Tiston kung pwede lamang na peke, grader lamang yung mga yung tinampo para, mm-hmm, at least may access naman yung mga estudyante pagpunta ng eskwela. O tama, baga tabi PBM. Ano? Kaya nga, pinagmawot yan ka sa tuyang gobyerno. Aram ko, igwakadig din yung intervention kung nga tatanapunta yun duman sa panganiban. Tanganing, mapaginhawa ang transportasyon. Mabawasan ang kadipisilan din transportasyon kan sa tuyang mga kahimanwa dyan sa Barangay Kabuyuan, sin sa Barangay Salvasyon. Ano po? Alagad, medyo nahihiling ko talaga sigon sa imong informasyon and even in your assessment na dahil kayang tapuson sa good April ang masunod digding hapot
What now after April 15? Ano na naman ang pwedeng i-rason kan kuerpo na baad na naman, i-approve na naman kan PEO? Anyway, we will be giving the benefit of the doubt ano to the PEO. At tatawan ta sila ng rasonin panahon digdi, pwede taman sindang ma-interview digdi sa programa. Tanganing ma-airy maninda, ano, ma-ventilate maninda ang sa indang rason kung nga ta in-approve ninda su request. Ano, tama iso, kung nahiling ko tabi duman PBM, ano, saro pa, PB Moyong, nahiling ko duman, nasaro sa manifestasyon duman ni PBM Banibal Madrid, ano, sa sesyon, na dapat sa mga araw kaining mga sitwasyon, sa araw kaining mga sistema, na bakong reasonable talaga ang mga request for extension. And imposible na mahaman, despite the extension, there is a great impossibility na mahaman, ano? Talagang harayo sa posibilidad na mahaman. Harayo sa katotohanan. Harayo sa katotohanan, kumbaga. Sabi ni PBM, dapat magkaigwain ninin liquidated damages. Tanganing maproteksyonan man ang sa tuyang gobyerno, ang pundukang gobyerno. Ano po ang masabi mo? Kaya tama po ining sailing mo, is this a sound reason na dapat mamultahan o mapena nin liquidated damages ang BC Cuerpo? Usually naman, reasonable because committed sinda eh. Oh, may term ano po? May term sinda. Supposed to be, kung hindi nila may meet as per contract, dapat pinag-relinquish nila yung kontrata because they could not meet as required date to be completed. Tama, dahil hindi na mahaman. Kaya hinahapot ko nga yung engineer. Oo. Sabi ko, ito, diretsahan na, ando talaga, explain to this August body yung financial capability ng BC Cuerpo. Mm-hmm. Kung may financially sound na mag-implement ng project rather than isasakripisyo nila, ididili nila on the following reason, which is inconsistent. Yan reason nila for the application, for the extension. Tama, ano? Kaya siguro tama man ang taramo ni PBM Bani. As in, I understand na segundahan ni PBM Rafi na talagang dapat magkaiwanan ng penalidad ang kuerpo, BC Cuerpo, for not doing their job on time, for not completing the project on time. Kaya didipisilan ini. Kaya nga Kunsyal. We have invited yung personnel sa Indro because one of the reason doon sa ano is yung aggregate. Mm-hmm. Kaya tinanong po namin yung representative ng Indro kung nga ta parang wala silang supply. Mm-hmm. Kaya sabi nga namin maraming ano diyan, maraming na-approve na application doon sa mga quarry. Bakit nahihirapan sinda? Sabi ko nga, binibiro ko si Jung Pupa. O sabi ko, may quarry ka, this have ever been nag-request sa emo, na-supplyan mo. Oo. Pero sabi ba katabi PBM, ano, na bako man yan yung masyadong problema, so quarry duman sa lugar. Because mismo si Engineer Hilda, ano, nadangog ko, na iguanin lugar sa Viga na pwedeng mag-extract ng quarry. Tanganing mapadagos on time so sa inang project. So bakong tama so rason na saro ang sa nakaabala so kakulangan sa aggregates. Sa aggregate, ta yes. Iwang available na aggregates. Available naman. Mismo taga PO pang nagsabi. Oo. Alagad so nag-evaluate na tugutan tatama so allegation PO man. Ay no mangyari ini. Tama man din in case na halimbawa para wag naman sabihin na hindi due process yung nangyari. Kaya they were given that chance na binigyan sila ng extension. Dapat naman, upon approval of the extension, naghingwa senda na matapos talaga yung proyekto for other time na in case na mayroon naman pundo yung probinsya na ma-participate sila mag-bidding, at least okay lang. Kaya sabi ko, we are planning na i-blacklist sila sa mga masunod na proyekto. Sa masunod na proyekto, lalo in particular sa kada sa kalsada program which is being sponsored by the DILG. Kasi kung ano, talaga tama. Kasi sayang man na ipagapartao mo sa mga arog ka na kontraktor na bati ko dyan ng ibang mga kontraktor man na kaya. As in, on time matatapos ang project. Ano? Tama, inita. Yun ang ibig para isip ko man tabi PBM. Ano? Baad talaga. Tama, sutra mo ni PBM Rafi na almost all contractors pag tinawanin araw ka ini ang kaginawahan o konsiderasyon ang BC Cuerpo, all other contractors ano na pwedeng magkaigwaning kapareha sa problema
maging presidente sa rason na pwede man pala tawanan sa nanin extension maski ba kung reasonable. So dapat nalilikayan ang mga siring kining bagay ta for the interest of the public na dapat protektado ta ang pundok ang gobyerno na itatao ang nadideliver ang serbisyo sa tamang panahon tanga na yung madarian na napakikinabangan kan sa tuwing mga constituentes ang proyekto kang gobyerno. Actually, aram ko inipo ang sa indong punto digdi kan ika po mag-privilege speech. Talagang you look after the welfare of your people in panganiban. Sindang manginabang digdi so that dapat na ibang pag-abalahon. Ikaw nga ni termino, kaya nga ni dapat gibuhon nila. Matapos. So, oh, nga ni matapos. So, sa puntong ini tabi PBM, ano, ta, kumbaga, malinaw na ini sa tayong mga parantabay. Kung nga ni nag-commento digdi sa, ikaw nag-commento sa text, sa tayong mga texter, na kauulok da ah, surason na pinagsambit kan kontraktor dapat tukalan na da ah. Anyway, tawang tama man subisi kwerpo nim panahon na patunayan na tama man susain ng request for extension hiligon ta lang tabaad lamang matapos may magmilagro baga ano nasa Abrahaman talaga mag 24 hours oho, na patrabaho 24 hours na patrabaho oral daw o hanggang April baad talaga matapos man hiligon ta sanata. Let's give them the benefit of the doubt. Let's give them the chance to prove their worth. Tangani sanang mapatunayan ta na ang sa indang trabaho talaga tama man na sinda na award kang project as in dahil manasala ang gobyerno ang Provincial Engineering Office sa pagtaon ng extension. Pero I'm sure the sangguni ang panlalawigan will not rest its case against the busy cuerpo and at the same time I believe dahil po kamumato untok digdi hanggat dahil na dahil na tatawan ni linaw ni justification man kan PO ang sa indong request yes. Na matawan ni tamang rason buda may update ang sangguni ang panlalawigan ta kung baga ining bagay ni tabi PBM na daiga comply sa indong request despite the promise before the board in a session in open session dipisil yun ha dipisil ito na nangako sa indo na ma-provide ni copy ni accomplishment weekly alagad dahil nagigibo. So siguro si Engineer Felix, amigo ko man ini, amigo taman ini si Engineer. Engineer, kung nagantabay ka po, pwede ka po digding pwede ta kang maging bisita din sa programa. Tangani sa nang madiskuter taman ang soundness kan sa indong rason kung nga ta tayo naprobaran nindo sa request for extension. And of course, your evaluation and your assessment that indeed it can be completed in 3 months time until April 30. Ta yung request kan contractor. Ano tabi, PBM? Okay. Hilingon ta ini, talaga, ta mala sana. Ay buko ining sugot-sugot na isyung ini ha. Oy, good morning pala sa Ki Ma'am Nancy. Perming nakantabay sa satuyang programa. Maray na aga po sa inyo. Pabati man po mga kapatid ko si Jerry, Ricky, Jomar, Jean, Lovely, Gilbert. And then Chos Maria Josep, ikaw pang request na kanta. Sa masunod na ining programa. Dahil po kita digdiin na nga kung pwede sa masunod na programa. Just the same pa, pasalamat ako. Pasalamatan sa indong lingkod sa indong padagos na pag-aantabay digdi sa programa. Aram po nindo, talagang ginigibot ang mga siring na interview sa satuyang mga board members. Tanganing, kamo mismo ang mga konstituentes ng probinsya. Masabutan nindo kung ano talagang pinagigibokan sa satuyang mga board members dyan sa sangguniang panlalawigan. They do not simply sit down and receive their salaries at the end of the month. They do their thing. Aro kini ki PBM Uyong, nagtatrabaho para sa interes kan sa tuyang banwa, para sa interes kan sa tuyang probinsya, interes kan gobyerno, lalong-lalo na sa interes man kan sa iyang mga constituentes duman sa panganiban, ha? Bantayan po nindo ang sa kuyang mga statement about KPBM, ta uya kita madalagan, uya po madalagan ng sa tuyang kahaputan na manggagana kamunin na 50 peso load. Sampulo, ha? Sampulong manggagarana ng 50 peso load. Hari po yan sa karahayang buot ni Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Bueno, di malang mao, di mahaloy. Mahapot na po kita. Igot na lang po kita ng 10 minutos bago mag alas 10. Pero sabi ni SM, pwede man na kita mag-extend maski 2 minutes. Tanganin sa nang matapos na sumag na karana. O, bueno ha, o yan na. So, nangaparbantay. Hain si Kwan, day ko na hiling si Uncle Sam. Day ko na hiling si Papa Chen. Mura yata ngunyan. Si Uncle Sam sana ang makakatuwang tadigdi sa pag-validate kan sa tuyang mga winners. Okay, ha? Mahapot na kita. Uni po ang sa tuyang text line. 0950-673-7365.
Patron ko ha, ang sa tuwing text line 0950-673-7365. Manggaga na po kamo nin 50 peso load pag tama po ang sa inyong kahaputan. Aw, kasimbagan, sa tuwing kahaputan. Isurat po, idagdag sa inyong kasimbagan ang sa inyong pong pangaran. So, dainin pangaran, maski tama sa susimbag, disqualified ang sa inyong pong entry. Ay, salamat. Nakapod si Papa Chen. Uyaman. Bueno. O di po, ang satuyang kaputan. Mga parantabay. Ang satuya pong bisita, ang kunya na aga, si PBM Oyong Angeles. Saro po siyang provincial board member. Ano po? Sabi ko, ex-officio member siya. Igwa siya po ng sarong... Igo po siya nin sarong igo siya nin posisyon kung nga ta naging ex-officio member siya kan sangguniang panlalawigan. Okay, ini po ang satuyang kahaputan. Ano po ang posisyon ni PBM Oyong Angeles kung nga ta naging provincial board member siya, nagtutukaw bilang ex-officio member kan sangguniang panlalawigan? Yan po, supromerong hapot, ha? Yan, supromerong hapot. Presidente yan, presidente siya. Presidente siya, ha? Presidente din, ano, yun ang hapot. Doon ang simbago nindo. Buda, si, panduang hapot, ha? Panduang hapot, tagasain po si PBM Oyong Angeles. Ha? Yan po ang sa tuwing hapot. Ano po ang posisyon ni PBM Angeles kung nga ta naging PBM siya, naging ex-officio member kan sangguniang panlalawigan? As in, tagasain si PBM Oyong Angeles. Yan po ang sa tuwing kaputan. So mga batid kan simbag, paki-upod na po sa inyo. Mag-text na po, digdi sa tuwing linya. Tanganing manggarana ka mo in 50 peso load. Sampulo ang manggagarana niya itong parantabay in 50 peso load. Hatod sa inyo sa karahayang buot ni Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Bueno, mga kaperiodiko, dito na pasyadong pagparabalahon si PBM Angeles. Halos naging malinaw naman ang satuyang istoryahan. Manunungod ka na isyo. Unless gusto ikaw kapatabi PBM na gustong iklaro manunungod sa isyo ngayon. Ba di ko kabang ibang concern na dahi ko na masyado na naisip. Ano pa po? Ikaw ka po ng ibang concern? Dahil naman kundi gusto ko lang ipaabot sa mga barangay officials, sa mga punong barangay na kung ano man yan trust ng sa tong presidente, lalong-lalo na sa druga, sa mga mandato na tinaw sa ato, lalong-lalo na sa masamasid, dapat gibuhon ta tangani sa nang day. So atong functioning duties ay nasusunod tangani man sa nang day problema kita sa satuyang trabaho. Okay. Yan man sa gusto kong ipaabot. Tanganing. At saka ano, sa mga day panakaisi, igwa kitang regional congress sa March 20 to 24 sa Manila. At since April 3 to 8, meron naman tayong sponsored by the Provincial Liga ng mga barangay na sa Baguio tayo magkakaroon ng, sa Baguio kita mapunta for the Provincial Liga Seminar. Provincial or regional? Sponsored, hindi, yung regional will be on March 22 to 24. Then the same po ito, so sa Philippine Trade Center sa Manila. At okay, yung sa probinsya, sponsored ng Provincial Liga, gaganapin po sa Baguio. Okay, okay. So yan po ang sa tuyang bisita. Pero bago po magpaaraman sa tuyang bisita, ang sa imo po PBM, ano, bago ka po magpaaram, abot pong ipaabot kan programa kan sa tuyang opisina, kan sangguniang panlalawigan, kan opisina ni Vice Governor, kan SP sa DWFB, ang dakulang pasalamat sa imong presensya ang kunya na aga sa satuyang programa, ta nakatabang kang dakula sa satuyang paglinaw kan isyung ini, manunungod kang problema dyan sa Busy Cuerpo Project dyan sa banwaanin panganiban. Thank you very much, PBM. Your closing statement before you go, ano pa ang gusto mo taming ipaabot sa itong mga kapitan, sa itong mga parantabay, sa mga parokyano, kan sa itong dating alkalde, ngunyan, provincial board member Oyong Angeles. Sa gabos na tagapag-antabay sa radyong program na ini,
gibon sa na so tama tanganing expected ng mga konsulente niya to sa Katanduanes. Niyansang kuni ang panlalawigan hindi po natutulog kundi gumagawa ng paraan para lang matuwangan niya administrasyon ni Buhikuwa para sa kadiyagan, kausugan ng satong probinsya. Diyos mabalos, maray na aga. Thank you very much. Yan po si PBM Oyong Angeles and Presidente Kanligan ng mga barangay sa probinsya ng Katanduanes, nagtutukaw bilang ex officio provincial board member, dating alkalde kan munisipyo ng Panganiban. Mabalos po sa imong panahon, PBM. God bless. Maray naga po sa imo. Susunod pa. Sigurado, sigurado pa. Pag-igwarin mga isyong kaipuan, malinaw ka ng opisina ni Vice, ani PBM Oyong Angeles. Imbitaran na si Digde. Tanganing lalo pang mas magayon, mas malinaw na talagang nakakaulay niya to ang mismong concern na PBM. Actually, yun man talaga ang purpose kan sa tuwing programa na SP sa DWFB, madagog ang mga papel, ang mga rason, ang mga partisipasyon kan sa tuwing mga provincial board members sa mga legislative measures na pinapasar dyan sa sanggunian ang panlalawigan. Thank you very much, PBM! Okay. Huwag kang magtataka. Malas. Kung meron kang makita bahay na lumalaka sa gitna ng inyong kalsada. Huwag kang magtataka. Sa kabos na igwang birthday ngunyan, ang pagpaabot ni Happy Birthday kan sa tuyang programa kay Jessica Del Valle, Happy 19th Birthday sa imo ngunyan aldaw. Sumangaday ko nag-greet ka subago, ano po? Sukat excited kita ta nakaulay ta sa programa mismo si PBM Angeles. Sumangaday ko nag-greet, pasensya na po kamo, pero yaon siyempre ang satuyang buot, yaon siyempre ang satuyang pagpaabot nin maugma asin magayon marahay na Sabado sa satuya pong gabo sa Parantabay digdi sa programa. Sabi ko kasubag-o, si Vice Governor pala na no, magiging guest speaker and inducting officer pa siya duman sa Agban Baras sa February March 6. Pagkatapos ng sesyon kansangon niyang panlalawigan, madiretso ang satuyang busy gobernador pasisiring duman sa Agban tangani sa nang matindiran ang sarong obligasyon sosyal bilang busy gobernador kansatuyang probinsya duman sa Agban National High School. Ang pakihuron lang ni Vice Governor kung ikaw nag-aantabay sa tuya, kung nag-aantabay ang principal kan sa tuyang kan Agban Elementary, Agban National High School, kung nag-aantabay ka po, so principal, pinapaabot po ni Vice Governor na kung pwede databi ta alas 3 so poon kang programa na medyo igwang conflict ni Vice Governor. Sa oras na yan, nasa session pa yan ang sanggunian ang panlalawigan. Aramtaman siya ng padagos na si Vice Governor ang ka-preside. Normally, natatapos ang session kan sanggunian ang panlalawigan mga alas 4. So, dapat kung pwede, madelay nindikit so program, so pag-start tanganing abuton kan sa tuyang busy gobernador ang sa indong celebration dyan sa Lunes sa Agban National High School. Kung si Seyman ang naantabay ng taga-Agban, pakipaabot ang request kan sa tuyang busy gobernador na kung pwede i-delay ng diit lang, ano po? Diit lang na oras ang pag-start kan program tanganing makaabot sa tamang panahon, sa tamang oras ang sa tuyang busy gobernador sa saindong imbitasyon dyan sa Agban National High School. Kung meron kang makita bahay na lumalaka sa gitna ng inyong kalsada. Nalingwang ko ha. Kaya palang kahapot si Uncle Sam kung lima, kung sampulo o 20 sumanggagana. Nakalingaw ako Uncle Sam na hagadan si PBM Angeles in 500. Sayang. Anyway, bahad sa maabot na Sabado, kahagadan ta si PBM. Nakalingaw ako kaya dahil kung nalikita nakahagad, sampulo lang susatuyang manggagana ko niya na aga.
dapat ko ta na 20 texters ang manggagaraan ng unya na aga. Anyway, sa masunod na Sabado, baan maging 20 na naman ang satuyang winners, ang texters. Pag naka-disponer po kita ng pandagdag sa premyo na tinataupirmi sa tuya ni Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Bueno, din na kita mahaloy. Ay, natabi Uncle Samba at tapos na. Tanganing sabagay na delay man kita ng dikit makapuon. Kinaon kan BGMP susutuyang diit na oras sa programa. Okay lang daw sabi ni Uncle Samba din ni SM. Sabayan ni Juan, may isang kaugalian, isang daing sa kapitan. Bueno, ang satuyang kahaputan, ano po? Ano po ang ano presidente po si o ano po ang posisyon ni PBM Angeles? Presidente siya po nin ano para magtukaw bilang bilang ex officio member kansang ko niyang panalawigan. Ang simbag po Liga President si PBM Angeles sa bilong na probinsya or ABC President kan probinsya. Arin man simbag nito, Liga President or ABC President, parehas po yan na tama. Asin ang pangduwang hapot kung taga sa in si PBM Oyong, ang tama pong kasimbangan, Panganiban. Taga Panganiban po si PBM Oyong Angeles. So kapos na nagsimbag rin ABC President, punta Liga President, punta Panganiban ang address. Tamo po ng gana nin 50 peso load atod sa indo sa karayang buot kan sa tuyang busy governor si Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Sige, pangasokan sa imong cellphone, Uncle Sam. Maski iguanin isang pulong ng gana, kahilak man sunog ang kamurhe, day na manggagarana. Mag-amay nga ni kamo pag-text, tanganing manggarana kamo. Day magpamurhe, tanganing gana kamo ng 50 peso load. Bueno, ano po ang satuyang mga nanggarana, ano, mga kakampi, mga kaperiodiko? Sa gana po ng 50 peso load, tama po ang sa imong kasimbangan. Kainot-inote si Miguela. Miguela, gana ka po nin 50 peso load, tama po ang sa mong simbag. Gana man tabi si Mar. Mar, gana ka man 10 peso load, 50 peso load. Gana man si Mike. Mike, gana ka 50 peso load. Si Grace. Si Marco. Si Angel. Si Rachel. Si Che. Si Eva. Asin si Erlin. Sinda po ang sampulong ng garana digdi sa satuyang pa-contest ko niya na aga. Otrong ko, gana ka po Miguela, Mar, Mike, Grace, Marco, Angel, Richelle, Che, Eva, and Erlin. Halato na lang po nito ang sa indong load ta. Pagkatapos ka sa satuyang programa, immediately, pinagpapaludan niya ni Uncle Sam. Pwede po, inapot na po kita nino oras. Sa laog nin sarong oras, alas 9, sa Gondolas Cheese, nagka-iribahan po kita. Sa ngaran, kansatuyang bisita ko nyo na aga, si PBM Oyong Angeles. Sa pangaran, ni Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Asin kan ka, boss, na miyembros, kansang kuniang panlalawigan. Ini po ang sendong amigo sa radio, Konsyal Alan, kan munisipi ni San Andres. Nagpapasalamat po sa sendong ka, boss, sa sendong pag-antabay, daing sawang pag-antabay, digdi sa programang SP sa DWFB kada aldaw na Sabado, alas 9 sa Gondolas Gis nin pag-aaga. Sa mga buto Sabado, liwat kita mag-iribahan, digdi sa programa. Sa kabos na parantabay, sa kabos na parokyano, maray na aga po sa inyo, kabos. God bless. Sa oras na kailangan, umupo unang bayanihan.